jugará un integrante. Pónganse de acuerdo y preparados porque comenzamos la prueba. Se fue la abuela porque ya descansó, ¿va? Ajá. Armando descansa. Ese mono ya descansó, todavía no descansó. ¿Ah, sí? No me acuerdo. Solo cuesta un poco más. ¿Están listos? Sí. A mi señal. ¡Ahora! Una vez que lo pongan pueden sacar el otro bloque. ¿Qué cosa tiene que ir al medio? Digo, al tercero. No. Y de ahí pasarlo al otro, ¿verdad? Les digo que lo puede poner encima, pero una grande encima de una chica. Pero no una grande encima de una... Ajá, una grande encima de una chica, ¿no? No. Nos revolvió, Easy go, that's just how you live. Y eso sí lo pueden hacer lo que están Take haciendo. it all, but you never did. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open. no pueden mover Why un were bloque. they open?